Existen dos maniobras importantes cuando tenemos un paciente que llega a la consulta y desconocemos su historial y queremos hacer un examen físico completo. Pide al paciente que se gire parcialmente sobre el lado izquierdo a una posición de cúbito lateral izquierdo, con el fin de que el ventrículo izquierdo se aproxime a la pared torácica. Coloque la campana del estetoscopio con suavidad sobre el latido de la punta. Bueno, acá voy a hacer una aclaración. Latido de punta, punto de máximo impacto, hay muchos sinónimos. Lugar de máximo impacto, choque apexiano o choque de punta son los sinónimos que recibe este punto. Llevar al paciente en esta posición nos permite acentuar los ruidos tercer y cuarto ruidos izquierdos, así como los soplos mitrales, en especial el de la estenosis mitral. De otra forma, estos soplos o estos hallazgos pasarían desapercibidos. Pídale al paciente que se siente, se incline hacia adelante, expire a fondo y luego deje de respirar en la fase expiratoria. Presione el diafragma de su estetoscopio sobre la pared del tórax y ausculte el borde esternal izquierdo y la punta, haciendo pausas periódicas para que el paciente pueda respirar. En estas pausas periódicas, usted puede identificar si lo que está escuchando es un roce pleural o un roce pericárdico o una valvulopatía. Esta posición acentúa los soplos aorta, a menos que los ausculte. En esta posición es fácil no percibir el suave soplo diastólico de la insuficiencia aórtica.